Inut lang a-ok kejor aparok 13 a-osopi aphan kacholangremdetji aphan kabor-i alam ki keklang. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Domroi Inglong Klampi along inut lang a-ok kejor Khauroi Islam pu abangphu inut arta kejumhek bong arta 13 aphan kedamtang Therepo chiklo niphai 11 arni mate Urmi arni Islam abang lang a-ok kejor dambom ahut pi ahem along asarpi asarbura atum hem ave pu chinisi Islam abang bong pi aphan lang a-ok nang-endunnon pusi nangpo atumsi nangkipulo pusi hanglo. Bongso abang lang a-ok ke-endun ahutsi Islam abang kacholangremdetji aphan kabor-i pedoponlo. Bonta lapuson kabor-i ponbom apor ahutsi bongso abang laso Islam nephan kopine ison kahenosi nangkamathalo. Kopine akehenosi nangkeklempo pu kachechinidet ajok Islam pen kachepajokji aphan kabor-i pon ajok langroi anta kat nanglo. Bonta Khauroi Islam abang ta bongso langroi anat kekat suding aphi aphi si arplungdun aretlo pusi pherangke atum arjupon ahut pachinipon. Rongmongve pen Chomang Ingti report, Karbi Daily News. Hombar arni. Hombar arni di. Pu laso ahut kopi kosonsi lang nangphan kene ma la nangchethan tha? Nangpo si ok binai pu kipulo, aphi abang ke ne ha nanghanglo, ne abang damlo. Anke ok ta lale ke-ot kali, nephan si nangpo to, anke poli pen ta ne si nephan si ok nangpo lai to, anke ne abang si nang-othetlo, aphi abang ne abang charting phi ne abang kachu. Kalang ma. Pu laso ahut komat matlo do ke? Nemu do, anke inut abang ke hula aki besi. Oh, la nangkajui pen anke halaso amonit kopilo, la hadak pen tong damjui ma anke dothulang, nangphan arplungdun lason do ma? Do, langroi anta nangdun. Na, langroi anta nangdun thorlo di? Obong ahokpet hedi phere nangnelo, nangchethan dak ma de. Netum ke nang-ik atumlo de. Lasi pine ison dak laso sabra akhengno lapuson achoklem son do-iklo ma, dolo ma? Ave. Avelang di, nangchorplung relo di. Etem turep pajalo di ko. Hombar arni neli abang ke kove kilik le he. Anke hadak kove kilik alogot mane la, to laso amonit aphan thekloklo. Anke lasi pone hem ta ok elin tekang puja le he. Anke 100 toka pajirunloklo. Anke 100 toka pajirunlok anke alang abang, oh, hem pine ok nangtekang pu de pusi anke alang abang vangjuilo. Anke laso aphi kopi tong cheplang ne ne abang chinine ta lo, anke aphi abang ke nangchethanlo, nangchethanlo. Oh. Laso asarpi aphan si than le he. Lasi chinidunlo. Lasi labangso aputhak kopi kangsai si nanglitum la guardian hoi pen nanglitum kemanglo, nanglitum kenangji ke? Kopi akangsai lo? Lalo. Labangso amonit aphan. La, oh, jail thap nangpo. Oh. Ingtangkring pen ingsai vek nangpo. Oh, lasonlo nang. Nanglitum kechiningri. ক'ৰ পৰা? মই চামগুৰিৰ পৰা। কিহৰ কাৰণে আহিছে? মই মাছ বিক্ৰী কৰোঁ। মই মাছ তাৰপিছত কি হ'ল? বিক্ৰী কৰোঁ। ঘটনাটো কি হ'ল? আপোনাৰ নিজৰ মুখৰ পৰা কওক, কি হৈছে এইটোতো? তাৰপিছত মানে এইটো মাছ দিছোঁ, মই কৈছোঁ, "মহাজন আছেনে?" কৈছে, "নাই।" মহাজন ঘৰত নাথাকিলেও কৈছে, "মাছ আধা কেজি বা 1 কেজি দি থৈ যাবি, মইতো পইচা দিম।" সেইকাৰণে ছোৱালীক কৈছোঁ, "ভণ্টি, তুমিতো মাছ 1 কেজি লৈ যোৱাগৈ।" সঁচা কথা এইটোৱে কৈছোঁ। আৰু এতিয়া গাৰ্জেন ফালৰ পৰা কথা আহিছে, আপুনি বেয়া জেগাত ধৰিছে বোলে। এইটো, এইটোতো 13 বছৰ কৈছে ছোৱালী। তেনেকে, মইতো কেনেকে, মই জিন্দেগীতো মই ভবা নাই তেনেকে। তে কি, 13 বছৰ ছোৱালী কি এনেই মিছা কথা ক'ব? এইটো মই কি ক'ম? মই এতিয়া মই মাছটোৱে দিছোঁ, মই এটা কথা কৈছোঁ, "ভণ্টি, তুমি মাছ যদি গেলা পচা হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে তুমি নিজে ডেক্সিৰ পৰা লৈ যোৱা।" ঘৰ কোন কোন আছে এই সময়ত? হা? ঘৰ? ঘৰত কোনে কোনে আছিলে তেতিয়া? সিহঁতে কোনে কোনে কৈছে, থাকিছিলে ইয়াত? বাইদেউহঁত আছে, কোন কোন আছে মই ক'ব নোৱাৰোঁ। ছোৱালীটো আহিছে, সদায় আহে মাজে মাজে। একদম সঁচা কথা কওক। আহি পেলাই, অ। সঁচা কথা কওক। অ, তেনেকাই। কেনেকাই? কি এনে বুজাই দিয়কচোন, 13 বছৰ কেনেকাই? ছোৱালী কি মিছা কথা ক'ব নেকি? কেনেকে? মইতো সেইটো কোৱা নাই, মই কৈছোঁ মই মাছটো বাছি লৈ যোৱা। মই সেইটোৱে আপুনি কি কৈছোঁ। বেয়া জেগাত ধৰিছে বোলে? বেয়া জেগাত মই কেনেকে ধৰিম? একদম মিছা কথা নকবি, মিছা কথা নকবি। মিছা সঁচা কথা মই কোৱা নাই, ছাৰ। মই মিছা কথা কিয় ক'ম? এই কোনো দিন 1 বছৰো আহি আছো। এনেকে হ'লে মই নাহিলো হয়। Nelitum hem abangke direct pune aning thang ot pusi arlo. Kalang di. Laso along, laso ahut hedi em ladak bang ko-an dolo ladak hem along ke? La osomar atum det le he. Oh, osomar atum det. Lasi apai aphan chethan si neta chinilo. Oh, mentu lo la ghotona ke? Hombar. Hombar di. Oh, lake Hombar ning sa. Ahem ke konat lo lake? Labang Samaguri netum abangke Cheklangso le he. Cheklangso di. Oh. Oh. Kalang di. Ante kosonson la ahokpet alam abangke em nangthandun iktak tha, nanglitum ahin pen. Ko-an ma la kepho? Kepho abangke doni kusi non karilo. Laso sarbura lok lo? Laso sarbura lok lo. Amen ke, asarbura amen ke? Masar. Oh. Ante la Sarbura. মানে কি মণিৰাম তেৰণ pulo. আপুনি লাজ নাই নেকি? 13 বছৰ ছোৱালীৰ কাৰণে এনেকা আপুনি বেয়া ব্যৱহাৰ কৰি আছে, কৰিছে? মইতো বেয়া ব্যৱহাৰ কৰা নাই, সিহঁতে কৈ আছে, মিছা কথা ক'ব নেকি? 13 বছৰ ছোৱালী? মই এই তেনেকে নকওঁ ছাৰ, মই একদিনো তেনেকে কোৱা কৰা একদম সঁচা কথা কওক। সঁচা কথাই কৈছোঁ। মই খালি কৈছোঁ, মাছটো লৈ যোৱা, 1 কেজি মাছ, তুমি ঘৰত মানুহ নাই, তুমি নিজে বাছি লৈ যোৱা লাগিলে, যাতে পিছদিনাখন আহিলে যাতে পইচাটো দি দিয়ে, নহ'লে কয় গেলা পচা হ'ব। মাছ দি থৈ গৈছে, সেইকাৰণে। নামটো কি? নামটো কি তোমাৰ? নামটো মোৰ খাইৰুল ইছলাম। ঘৰ ক'ত? চামগুৰি। চামগুৰি। অ।